Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi evangelist Yankho Malizani pamutu wakuti midnight is coming, pakati pa usikupo pali nkudza. Kumbukirani cholinga cha programu isikuopsezana koma nkhani ndi kuti tikumbusane chifuniro cha Mulungu, kuti Mulungu afuna kuti inu ndi ine tizitani maka masiku osiriza awa. Dzina langa ndi Jone Mulimbika. Bwanji evangelist Yankho Malizani apitilize pomwe adalekeza paja. Midnight is coming, pakati pa usiku pali nkudza. Luka 21 verse 36. Koma inu dikirani nyengo zonse ndi kupemphera kuti mukalimbike kupulumuka zonse zimene zidzachitika ndi kuyimirira pamaso pa Mwana wa Munthu. Yesu Khristu akuchenjeza m'bado wa anthu nanena kuti tiwena kukhala anthu odikira nyengo zonse ndi kupemphera ndi kukhala anthu olimbika nthawi zonse, chifukwa pali zambiri zimene zingachitike pakati pathu ndipo ndezi kuchitikadi zinthu zambiri. Pa 3 June lidali Wednesday 2020 yemwe pamene dziko lapansi nali busy ndi mavuto a COVID-19, koma bungwe la World Economic Forum lidakhazikitsa mkumano wawo amene amakumana kumene amakambirana za Great Reset kapena kuti kukonzanso. Ndipo Prince Charles wa Wales ndi amene analengeza za maplan amene ali nawo pa nkhani ya kukonzanso kwa dziko. Pali kachizungu amene kabwera ku dziko lapansi kuonedwa kuti Great Reset. Great Reset nchani? Akumafotokoza kuti COVID-19 wasokoneza chuma chonse pa dziko lapansi. Maiko ali pampanipani, makampani ali pampanipani, mabizinesi ali pampanipani. Chifukwa cha vuto limene akufotokoza kuti kupena kubwera kukonzanso kwa chuma pa dziko lapansi. Foni yakoyo m'bale wanga ndi magadget ena amakhala ndi reset factory kuti ukhoza kufutamo china chilichonse, foni yo makhala ngati kuyiyambiranso. Ndi zimene afuna pange ndi dziko lapansi kunena kuti kena kasokonekera ndakufuna afute kena kalikonse kukhuza ndondomeko za chuma ndi mayendetsedwe a boma, mabusinesses, macompanies ndeziyambirenso. Mamiting onse anayamba kuchitika COVID-19 asabwe kwambiri 2014 anayamba kumachitika koma zimachitika pansi. Kodi m'bale wanga umadziwa kunena kuti dziko lapansi likafuna kuti lipange kena kake limabweretsa kampungwepungwe, dziko likhale busy ndi kampungwepungwe kena kake. Ndizafotokoza mu uthenga wena zimenezi. Kodi umadziwa kuti munthu amene World Trade Center imagwa dziko linabizika ndi nkhani imenejayo, koma kwinapo akukonza kulumikizana kwa makompyuta ndi zina zonse kubwera malo amodzi, kumabwera server imodzi. Zindikira kuti mu zonse zikuchitikazi pakati pa usiku pali nkudza, chifukwa choti chuma chasokonekera. Pali mfundo zimene akuzigwiritsa ntchito ndipo mfundo zimenezo azigwiritsa ntchito mokhazikika kwambiri pa nkhani ya kukonzanso. Ndi mfundo zoopsa munthu akazitenga kuthupi, koma kamenda ndi Yesu sizikhala mfundo zovuta ayi. Apa ningofotokoza chabe mene dziko likuyendera tisanalowe mkati mwa phunziro la tsiku la lero. Mu Great Reset chinthu chimodzi mene ngachifotokoze nchonena kuti media kapena kuti njira zolumikizana zonse azipanga control kwambiri ndipo ufulu wakulankhula utha, chifukwa zonse izi adazika mobwera mu server imodzi kama mchosungira chimodzi. Ndikuwerenga nanu tsopano Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Tukamba zokuti pakati pa usiku pali nkudza. Muzochitika za dziko lapansi zonse zikuonetsera kuti kena kaki patsogolopo kachitika. Ndikuwerenga nanu kuyambira verse 1. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana naye mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, onani mkwati, tulukani kukakumana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukanika ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati. Ndipo anatseka pa khomo, koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu,
sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. M'bale wanga, zofunika kukhala moyo wodikira. Ndifake vesi imene tayamba nalo Luka 21:36. Yesu adayankhula mawu, koma inu dikirani nyengo zonse, ndikupemphera kuti mukalimbike kupulumuka zonse zimene zidzachitika pakati pa usiku pali mkudza. Uthenga umene wapita tidaona nkhani ya mafuta amene anamwali khumiwa adatenga, kapena kuti anamwali asanu adatenga nayika msupa zawo. Tidasanthula zambiri kuyambira chipangano chakale kuti mafuta akuyimira Mzimu Woyera. Tidaona nkhani ya Davide, tidaona nkhani ya Yesu, tidaona Stefano, amuna odzazidwa ndi Mzimu Woyera. Mafuta amene akuyikidwa mu nyali akuyimira Mzimu Woyera. Tidaona kale kuti nyali ndi mawu a Mulungu, malamulo 10 a Mulungu akumwamba. Kodi Mzimu Woyera ndi ndani? Kodi ndi mphepo? Ndi mphamvu chabe? Amapezeka kuti? Amagwira ntchito yanji? Lero ukayang'ana dziko lapansi, ambiri lero ali mmoyo wopembedza amamutchula Mzimu Woyera nayimba zokhudza iye. Anthu akamabatizidwa, wobatiza amatchula ndi kubatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amatchulidwa Mzimu Woyera. Malo amene anthu asonkhana amemba makolasi zokhudza Mzimu Woyera. Ukafufuza malo opempherera ambiri, zochitika zimakhala zambiri, anthu kumafotokoza kuti Mzimu Woyera ali nafe. Funso nkumati, kodi Mzimu Woyera ndi ndani? Chifukwa chokera mufanizo la namwali 10 zikuonekera kuti nyali kuti yake zikufunika mafuta akhalepo. Moyo wauzimu kuti ukhale wamphamvu, mawu amene umawerenga tsiku ndi tsiku kuti ntchito yake ionekere, zifunika kuti Mzimu Woyera agwirepo ntchito. Kumbukira m'bale wanga kuti ulendo uwu umene tanyamukawo mwa anamwali 10 cholinga chake ndikukumana ndi mkwati. Ndikuti nyali kapena kuti mawu a Mulungu amene atenga mabaibulo amene tili nawo, chalichonse anatsegulidwa, azilalikira alalikira, azibusa anatumikira, nyimbo zimene zimayimbidwa m'machechi mosiyanasiyana. Ganizo lalikulu ndonena kuti tikakumana naye mkwati. Koma kodi mafuta kapena Mzimu Woyera mwayika msupa? Mwatenga? Mzimu Woyera ndi ndani? Yohane chapter 20:22. Ndipo pamene anati ichi anawapumira nanena nawo, landirani Mzimu Woyera. Yesu Khristu atauka kwa akufa, ophunzira ka Yesu adanyamuka nakazitsekera mnyumba nabisala, ankaopa akuluakulu achipembedzo ndi aboma naganiza nganonso awagwira nakawatsekera. Akadali mnyumba mubisala momwemo, Yesu Khristu adaonekera nawuza, mtendere ukhale nanu. Atalankhula nawo izi mpamene verse 22 akunena kuti ndipo pamene anati ichi anawapumira nanena nawo, landirani Mzimu Woyera. Yesu Khristu adapumira pa ophunzira ake nawawuza kuti alandire Mzimu Woyera. Funso nkumati, kodi Mzimu Woyera ndi ndani? Ganizo loyamba Machitidwe chapter 5 verse 3 mpaka 4 pali mawu awo. Koma Petro anati, Hananiya, Satana anadzadza mu mtima mwako chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo. Pamene unali nawo sunali wako kodi? Ndipo pamene unaugulitsa sunali m'manja mwako kodi? Bwanji chinalowa ichi mu mtima mwako? Sunanyenga munthu koma Mulungu. Haleluya. Machitidwe chapter 5 muli nkhani ya Hananiya ndi Safira amadagulitsa munda wawo, napangana Hananiya ndi Safira mu uphungu wawo, napatula kozi wadagulitsa mundawo, natenga zochepa nanyamupita nazo pa mapazi a atumwi ndimene amachitira anzathu mu nthawiyo. Komano Petro adamuona Hananiya, Mzimu Woyera adamulankhula kuti Hananiya wapanga zachinyengo. Ndipo adamulankhula kuti Hananiya, Satana wadzadza bwanji mu mtima mwako? Chifukwa ninji kunyenga Mzimu Woyera? Ndi kumapeto kwake adamuwuzanso kuti sunanyenga munthu ayi koma Mulungu. Tiona balanga kulumikizana kwa nkhani. Poyamba Petro akumuza Hananiya kuti udanyenga Mzimu Woyera, kumapeto akumuza sunanyenga munthu koma Mulungu. Munjira ina Petro pakulankhula akutsimikizira kuti Mzimu Woyera ndi Mulungu. Funso nkumati, Mzimu Woyera ndi ndani? Mzimu Woyera ndi ndani? Tifuna tione nkhani ya Mzimu Woyera. Chifukwa ulendo wakumana ndi mkwatiwo kuli nyali zikhezi pyakabe zikufunika Mzimu Woyera agwirepo ntchito yake. 2 Korinto chapter 6 verse 16. Ndipo chiphatikizo chake nchani? Ndi kachisi wa Mulungu ndi mafano, pakuti ife ndife kachisi wa Mulungu wamoyo. Monga Mulungu anati, ndidzakhalitsa mwa iwo ndipo ndidzayendayenda mwa iwo, ndipo ndidzakhala Mulungu wawo ndi iwo adzakhala anthu anga. Haleluya. Paulo pakulangiza anthu a Korinto akuwawuza kuti Mulungu sakuyenera kuphatikizidwa ndi mafano. Akuti munthu thupi lake ndi kachisi wa Mulungu, kachisi wa Mulungu wamoyo. Monga Mulungu adati
Mulungu adalankhula kuti ndidzakhala mwa iwo, ndidzayendayenda mwa iwo, ndipo ndidzakhala Mulungu wawo, ndi iwo adzakhala anthu anga. Mulungu wakumwamba m'bale wanga akuyenera kukhala mwa iwe. Iye adalonjeza choncho. Kuona Korinto chapter 3 adafotokoza, Paulo nanena kuti simudziwa kuti kuli muli kachisi wa Mulungu, ndipo Mzimu Woyera amagonera mwa inu. Ngati Mzimu Woyera amagonera mwa ife monga kachisi wake, Mulungu akuti adzakhala mwa ife, kuonetsera kuti Mzimu Woyera ndi Mulungu. Kupezeka kwa Mzimu Woyera ndi kupezeka kwa Mulungu wakumwamba. Mzimu Woyera amayerekezedwa ndi Mulungu monga thupi limodzi. 1 Efeso chapter 4 verse 4 mpaka 6. Thupi limodzi ndi mzimu mmodzi. Monganso anakuyitanani mchiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi, Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse, amene ali pamwamba pa onse ndi mwa zonse ndi mkati mwa onse. Akutitsimikizira kuti Mzimu Woyera ndiye Mzimu mmodzi, Mulungu mmodzi. Mzimu Woyera ndi Mulungu. Malemba akutitsimikizira motero. Mfano tione kuti mmene akuti nyali zikufunika mafuta nakhala Mzimu Woyera. Ulendo umene tikuyenda koma ndi mkwati Yesu Khristu, kuti nyali zathu ziyake zikufunika Mzimu Woyera agwirepo ntchito. Pamene tanyamula nyali nitimayenda ulendo uwu, zikufunika kuyenda ndi kumvetsera Mzimu Woyera nthawi zonse. M'bale wanga, zindikuti Mzimu Woyera amapezeka ponseponse. Masalimo 139 verse 7. Ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu, kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Mzimu Woyera ngopezeka ponseponse. Ndani amene angapezeke ponseponse kupatula Mulungu wakumwamba? Mzimu Woyera amaphunzitsa, Yohane 14 verse 26. Koma Nkhosweyo Mzimu Woyera, amene Atate adzamtuma m'dzina langa, iyeyo adzaphunzitsa inu zinthu zonse, nadzakumbutsa inu zinthu zonse zimene ndinanena kwa inu. Mzimu Woyera amaphunzitsa, amakumbutsa zimene Yesu adalankhula. Ngati ukufuna kuphunzira mawu a Mulungu, lola Mzimu Woyera alamulire moyo wako, pakuti iye ndiye Mulungu mwini moyo. Luka 12 verse 12. Pakuti Mzimu Woyera adzaphunzitsa inu nthawi yomweyo zimene muyenera kudzinena. Mzimu Woyera adzakuphunzitsa chimene ukuyenera kulankhula. Masiku akumapeto m'bale wanga, pakati pa usiku pasanadze, phunzira kwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amatsegula maso anthu. 2 Korinto chapter 4 verse 4. Mwa amene Mulungu wa nthawi ino yapansi pano unachititsa khungu maganizo awo awosakhulupirira, kuti chiwalitsiro cha uthenga wabwino wa ulemerero wa Khristu chisawalire. Akuti Mulungu wa dziko lapansi, Satana ndi ziwanda zake, amapangitsa kuti uthenga wabwino usawalire kwa anthu, koma Mzimu Woyera ndiyo ntchito yake. Ndi m'bale wanga, lola kuti Mzimu Woyera adzilamulire moyo wako, adzilamulira moyo wako, pakuti ndiye Mulungu, ndiye Mulungu. Mzimu Woyera ambiri amaganiza ngati ndi mphamvu chabe. Ine ndimaona anthu namanena mofuula, ndalandira Mzimu Woyera, ndikumva Mzimu Woyera kuyendayenda. Ambiri amaganiza ngati Mzimu Woyera ndi mphamvu ina yake, amagwitsa njoka chikachizungu kuti I'm feeling the Holy Spirit, ndikumva Mzimu Woyera kuyendayenda. M'bale wanga, tamva za mawu a Mulungu. Yohane chapter 14 verse 16 mpaka 17. Ndipo ine ndidzapempha Atate, ndipo adzakupatsani inu Nkhoswe ina, kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse. Ndiye Mzimu wachoonadi, amene dziko lapansi silingathe kumulandira, pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu, nadzakhala mwa inu. Yesu Khristu pakukamba za lonjezo la Mzimu Woyera kunena kuti adzapempha Atate, ndipo adzakuti apereke Nkhoswe ina, nkhala pakati wina, kuti akhale ndi inu, kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse. Ukhoza kuona momwe akumvekera kuti akhale ndi inu, akuonetsera kuti ndi wamwachitachita, singa chinthu china chake kapena mphepo chabe, kapena china chake chongolingalira ngati maganizo ongochilingalira, koma akuonetsera kuti ndi umulungu ukhazikika ndithu, okhala nafe nthawi zonse, okhala mpaka namuyaya, akuti Mzimu wachoonadi. Yohane chapter 14 verse 6, Yesu adakamba, ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Tsiku lina Pilato adamufunsa Yesu, ko choonadi ndi chani? Pilato sadadziwe kuti Yesu ndiye choonadi. Ndi apa kuti Mzimu uyu ngochoonadi, koma kufotokozera amene dziko lapansi silingathe kumulandira. Ndifake lero nthawi zambiri anthu amukambaza Mzimu Woyera, ukakamba zokhuza Mzimu Woyera ambiri samamva dziko lapansi silingathe kumulandira, ndipo silingathe kumuona, saoneka ndi maso. Ena amanena ndikuona Mzimu Woyera kuyenda. M'bale wanga, Mzimu Woyera saoneka ndi maso, malemba akufotokoza choncho, kapena kumuzindikira iye, mawu onena kuti iye
tikabwera kuchilankhulo chathu zikuonetsera ngati imene amakhalira munthu. Mphepo sunganene kuti iye, mphamvu sunganene kuti iye, koma munthu timanena kuti iye anachoka apa anapita kumunda, iye anakhala apa, kuonetsera kuti ndi umulungu ndithu. Si mphamvu chabe, si mphamvu chabe. Inu munzindikira iye chifukwa akhala ndi inu. Ungazindikire kuti Mzimu Woyera ali mwa ine, ukhoza kuzindikira m'bale wanga. Amalankhula Mzimu Woyera, Chivumbulutso chapter 2 verse 7. Iye okhala nalo khutu amve chimene Mzimu Woyera anena kwa mipingo. Ngakhale wina pakona masomphenya adamuza kuti lemba izi ku mipingo, ndi kumapeto kwa kalata aliyense wa mpingo wina uliwonse amafotokoza kuti iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu Woyera anena kwa mipingo, kusonyeza kuti Mzimu Woyera amalankhula, ndipo akalankhula munthu kuyenera kumva. Funso langa ndonena kuti pa ulendo uwu m'bale wanga mukakumana ndi mkwati muchina mpiringu ichi cha anamwali 10, asanu ochenjera asanu opusa, amene onse anyamula nyali koma 5 anyamula mafuta msupa zawo. Funso langa ndonena kuti kodi iweyo ukumvetsera? Mzimu ena akamalankhula 1 Timothy chapter 4 verse 1, koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena adzati achikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Akuti koma Mzimu anena monenetsa. Akati anena monenetsa ndoti akulankhula pamenepopo. Mzimu Woyera amalankhula kwa anthu okhulupirira, ndi uonenso kusiyana kwa nkhani. Akuti koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ndi ano, amene anthu akupanga maplani awo kuti great reset ufuna kulisinthaso dziko limayendetsedwa azachuma. M'bale wanga nkhani njofunikira ndi dzifotokoza pafupi muthenga uwu, chifukwa chaka cha 2021 anthu akuona ngati chaka cha ufulu. M'bale wanga usamalitse, ukang'ana musadiki mukuyenda kamphepo kena kake. Nkhani izi zikutchuka izi za m'bale wina, zindikira kuti akufuna dziko sadiki akhale busy ndi nkhani zimezi, koma pansipa pakuchitika zinthu ngati mana achitira nkhani ndafotokoza great reset pa 3 June. Nchimodzimodzi zikuchitikazi amalipatsa busy ndi nkhani ina yake dziko lapansi kuti lisazindikire zochitika pansizo. Kangotuka chinthu phuli kangophulika, umva musadiki muphulika kena kake. Ndakuti Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ano ena adzataya chikhulupiriro, kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Mzimu Woyera amachenjeza kuti m'bale wanga apa pali chiwanda. M'bale wanga chiphunzitso ichi ndi cha mzimu wosocheretsa. Mzimu Woyera amalankhula kumafunso nkumati kodi iweyo umamva? Ukapita malo opemphera, ukapita ku msonkhano, kodi ukhoza kuzindikira kuti akulankhula apa ndi mzimu wosocheretsa? Kodi ukhoza kuzindikira kuti akulankhula izi ndi ziwanda? Machitidwe chapter 8 verse 29 pali mawu awo. Ndipo Mzimu anati kwa Filipo, yandikira nudziphatike ku galeta uyu. Mu chapter 8 Filipo amayenda namalalikira malo osiyanasiyana. Ndi mdindo wa ku Ethiopia adanyamuka akuchoka ku Yerusalemu namaloya ku Ethiopia. Ndi akuti Filipo adamuona, ndi Mzimu ena adamulankhula kuti Filipo tanyamuka ukadziwandikise ku galeta wa mdindo uyu. Ndokewerenga nkhaniyo adakampeza mdindo akuwerenga buku la Yesaya. Adamufunsa kodi umvetsa zimene uwerenga? Mdindo adayankha, ndizindikira bwanji ngati Baibulo nditanthauzira ine. Ndi akuti adamba kukambirana zakuya za m'malemba kufikira mdindo adakhulupirira adabatizidwa. Mzimu ena m'bale wanga amalankhula, kodi iwe umamva akamakulankhula? Mulendo kakumana ndi mkwatiwo Mzimu Woyera akhoza kukhumudwa. Ndifotokoza mfundo izikulu kuona kuti Mzimu Woyera si mphepo chabe ngati mmene umaganizira, ngati mmene anamaganizira, ngati mmene anamaphunzitsira. Mzimu Woyera si mphepo chabe, ndi Mulungu ndithu. Yesaya chapter 63 verse 10, koma iwo anapandukira ndi kumvetsa chisoni Mzimu wake Woyera. Ngakhale ku Yesaya adafotokoza kuti Mzimu wa Mulungu ndi Mzimu Woyera. Mawu a Mulungu ngosangalatsa kwambiri. Yesaya 63 verse 10, koma iwo anapandukira ndi kumvetsa chisoni Mzimu wake Woyera. Mzimu ena akhoza kumvetsedwa chisoni nachoka. Ndifake phunziro apita adamaliza ndi buku la Efeso kuti kumusamvetse chisoni Mzimu Woyera usamkhumudwitse. Chifukwa chake iye anasanduka mdani wawo nawathira nkhondo iye yekha. Mulungu wakumwamba atamvetsedwa chisoni ndi ana a Israeli, akufotokoza kuti yekha adawathira nkhondo, adalosowetsa m'masautso. M'bale wanga ulendo tikuyenda kumana ndi mkwatiwo, ulendo kumana ndi Yesu Khristu, zikhoza kutheka wina kumkhumudwitsa Mzimu Woyera. Koma kuti ukamkhumudwitsa Mzimu Woyera, nyali yako idzaka nchiyani? Mzimu Woyera lero mudzikoli akutani kodi?
ungadziwe bwanji kuti mzimu woyera akulamulira moyo wako? Ungadziwe bwanji kuti gulu lomwe uli ndi anamwali ochenjera kapena opusa? Kodi sopa yako mafuta alimo? Mafunso ngati awa zithangati iwe kumvetsa kunena kuti ulendo mmene tikuyendawo moyo wako wa Chikhristu. Kodi mzimu woyera akulamuliradi moyo wako kapena ayi? Nangati tani tukambirana kuti mzimu woyera ndi ndani, chifukwa tapeza kuti mafuta amene tikuyenera kunyamula mu ulendowo kuti nyali ziziyakabe zikhale ndi mphamvu ndi mzimu woyera. Taganiza zomwe zikuchitika malo opempherera ambiri mu tsiku la lero. Ukaliyang'ana dziko lapansi pena umene umapeza anthu akugudubuka, ena kumenya makoma, ena kudumpha kunjanjanja, ena kufula zovala. Ndamati mzimu woyera lero ali pano, mzimu woyera ali pano. Ena katugwa mkono naponya mpeza anthu akugolakata namane kuti mzimu woyera ali pano, namalankhula zosiyanasiyana. Funso mkumati ukaziganizira zonsezi ukumati kodi mzimu woyera ndi ndani? Ena amanena amene akufuna kuyendera mzimu woyera pano mapemphero, perekani 500 kwacha. Namakanga agulitsana mzimu woyera, namanena chuma chanu perekani kuti mwandire mzimu woyera. Ukaliyang'ana dziko lapansi bwinobwino. Ndifuna ndolengena nkhani iyi Machitidwe chapter 8 verse 9 mpaka 24. Umve mawu awa. Machitidwe chapter 8 kuyambira verse 9 muli nkhani iyi. Umvetsere bwino m'bale wanga. Ndikuwerenga kuyambira verse 8. Ndipo panakhala chimwemwe chachikulu. Verse 9 Machitidwe chapter 8 verse 9 mpaka 24. Koma panali munthu dzina lake Simoni amene adachita matsenga m'mudzimo kale nadabwitsa anthu a Samariya ndi kunena kuti iye yekha ndiye munthu wamkulu. Ameneyo anansamalira onsewo kuyambira wamng'ono kufikira wamkulu ndi kunena uyu ndiye mphamvu ya Mulungu yonenedwa yayikulu. Ndipo anamsamalira iye popeza nthawi yayikulu adawadabwitsa iwo ndi matsenga ake. Koma pamene anakhulupirira Filipo wakulalikira uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu ndi dzina la Yesu Khristu, anabatizidwa amuna ndi akazi. Ndipo Simoni mwini wake anakhulupiriranso, ndipo mmene anabatizidwa anakhalira ndi Filipo. Ndipo pakuona zizindikiro ndi mphamvu zazikulu zili kuchitika anadabwa. Koma pamene atumwi aku Yerusalemu anamva kuti Samariya adalandira mawu a Mulungu, anawatumizira Petro ndi Yohane, amenewo mmene adatsikirako anawapempherera kuti alandire mzimu woyera. Pakuti kufikira pamenepo nkuti asanagwe pa wina mmodzi wa iwo, koma anangobatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Pamenepo anayika manja pa iwo ndipo analandira mzimu woyera. Koma pakuuka Simoni kuti mwakuyika manja a atumwi anapatsidwa mzimu woyera, anawatengera ndalama. Ukuimva nkhanija? Nanena ndipatseni inenso ulamuliro umene kuti amene aliyense ndikayika manja pa iye alandire mzimu woyera. Koma Petro anati kwa iye, ndalama yako itayike nawe, chifukwa unalingirira kulandira mphatso ya Mulungu ndi ndalama. Ulibe gawo kapena cholandira ndi mawu awa, pakuti mtima wako sulolunjika pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake lapa choyipa chako ichi, pemphera Ambuye kuti kapena akukhulukire iwe cholingirira cha mtima wako, pakuti ndiona kuti wagwidwa ndi ndulu yowawa ndi msinga yachosalungama. Ndipo Simoni anayankha nati, mundipempherere ine kwa Ambuye kuti sandigwere izi mwanenazi. Bale wanga, ukayiganizira nkhani iyi mwakuya pa Machitidwe chapter 8 verse 9 mpaka 24, ndi mmene lero dziko lapansi lilili. Anthu akumasokoneza ntchito ya mzimu woyera ndiye ziwanda. Simoni adali munthu amatsenga. Kodi ukudzoti matchalichi ambiri muli anthu amatsenga amene akumava masuti, namati akaponya mkono anthu onse kugwa, namati akagwira munthu nkumasanza. Koma kuti anthu asiyanitse kuti uyu ndi mzimu woyera kapena ndi chiwanda, akumalepera ambiri akugwiritsa ntchito mphamvu za matsenga, anthu nkumaona ngati ndi Mulungu. Simoni uyu anthu kwa nthawi yayitali adamukhulupirira namazati ndi mphamvu ya Mulungu. Achuluka anthu lero dziko lapansi amene akumati akapita malo opemphera osiyanasiyana, kandi mafellowship, kandi matchalichi, kandi la Sabata, kandi Sunday, kandi liti mkati mwa wiki. Anthu akumaona ngati zinazi ndi mphamvu za Mulungu. M'bale wanga, samalitsa, chifukwa nyali yako ikhoza kuzima mulendo kakuma ndi mkwatiwa. Uthenga wabwino utalalikidwa kwa anthu mpamene adazindikira kuti mzimu woyera
alipo uno tsopano. Filipo atalikira uthenga wabwino kuti ukudziwa m'bale wanga kuti lero dziko lapansi likumalalikira mauthenga a dziko, likumalalikira mauthenga a nkhani zolemera, likumalalikira mauthenga a nkhani akuchita bwino lero dziko lapansi, osalalikira za uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba. Pokhapokha ukadzakhulupirira uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba, mpamene udzasiyanitse kuti chinchiwanda kapena ndi mzimu woyera, mpamene udzazindikira kuti ulendo umene ndikuyendawo kuti ndanyamula mafuta kapena ayi. Munthu akhuzatu kubatizidwa m'madzi koma kukhala opanda mzimu woyera. Nkhani imene tawerengayi akuti anthu amadakhulupirira nabatizidwa mwa Yesu. Kudachita kubwera Petro kuchokera komwe ku Yerusalemu nadzawapempherera nawasanjika manja. Pamenepo mzimu adadza payo. Alipo ambiri amadabatizidwa batizona wa m'madzi nabatizidwa nakhulupirira koma amangoyenda mwachipembedzo, mzimu woyera payo palibe. Alipo ambiri amakutumikira mu tsiku la lero koma mzimu woyera mwa iwo palibe. Matchalichi ambiri lero akugulitsa mzimu nkumati ndi woyera lero. Ndifake mupeza kuti mabotolo ambiri amadzi mafuta anthu akumagulitsa kugulitsa mzimu woyera m'bale wanga. Mphamvu ya Simoni wanyanga imeneyi. Malemba akutero m'bale wanga uselekeze kugula chipembedzo, uselekeze kugula ndi kubasi matenga sale ku hafu ukapereka nkoma kunamiza kuti sidi ndamapanga kuti mavesi momwe m'bale wanga ulendo nduka kumandi mkwati usakhale na mali opusa kuno nyamula mafuta mzimu woyera. Filipo adamuza Simoni mu verse 22 mpaka 23, chifukwa chake lapa mtumiki nzanga mbusa kadi bishop and prophet amakumvera uthenga uwu. Lapa ngati kumagulitsa anthu mzimu woyera, kuti anthu achiritsidwe ngati kumalipitsa. Lapa choyipa chako, pemphera Ambuye kuti kapena akukhulukire, kuti kapena akukhulukire. Iwe cholingirira cha mtima wako, ambiri zolingirira za mtima wa mutumiki, amange nyumba, agule moto zodula, anawaphunzitsa kuza pamwamba, anthu ena osauka kumavutikabe malo otumikira. M'bale wanga zolingirira za mtima ngati wa Simoni, pakuti ndiona kuti wagwidwa ndi ndulu yowawa ndi msinga yachosalungama. Anthu ambiri lero agwidwa ndi ndulu yowawa namanamiza anthu ngati ziwanda zikutuluka kumakwalowetsa ziwanda zina, namanamiza ngati uthenga wabwino kumveka kuma ayi ndithu. M'bale wanga tikukamba za pakati posiku pali mkudza. Nyengo ifika zinthu izi zifika ponyasa mu dziko lapansi. Ndifake mzimu adanena monenetsa kwa Timoteyo kuti masiku otsiriza anthu adzataya adala chikhulupiriro nadzasamaza ziphunzitso za ziwanda. Nkhani zifika povuta mu dziko lapansi pamene dziko likukonzanso ndondomeko ya chuma great reset. Nkhani zakapembedzedwe muloza mbiri zonyasa mu dziko lapansi. M'bale wanga uthenga uwu pakati posiku pali mkudza tikambamo zambiri. Ndetalingalira tsopano tikamabwera uthenga wina tifuna kukamba zakuyapa nkhani ya mzimu woyera, chifukwa kuti nyali iyi yake zofunika mzimu woyerayo. Malemba afotokoza kuti mzimu woyera amalankhula, mzimu woyera amaphunzitsa, mzimu woyera ndi Mulungu. Tawerenga malemba apa. Mzimu woyera si mphamvu chabe, mzimu woyera si nzukwa, mzimu woyera ngopezeka ponse ponse ndipo sangabisike. Ukhulupirire mawu a Mulungu ndipo tidzenda ndi uthenga pang'ono ndi pang'ono kuti zimveke bwino. Zindikira kuti Yesu Khristu akudza pompano. Upemphere kwa Mulungu akumwamba kuti mene uthenga ukutsetsereka akuzindikiritse kuti kodi mzimu woyera ndi ndani, kodi ukhoza kugula kapena ayi. Ngati ukugula lapa pemphera kwa Ambuye kuti akhulukire cholingira cha mtima wako. Ambuye akusunge mchembekezo, Ambuye akuthangate kuti ngati uli ndi khutu umve chimene mzimu woyera alankhula masiku ano akumapeto. M'dzina la Yesu Khristu, amen. Midnight is coming. Pakati pa usikupo pali mkuza. Nyengo tukhala inu masiku osiriza, zizindikiro zambiri ndiye mukuziona, zambiri tikuzimva. Tingofunika inu ndine tikhala nzeru, tisakhale ngati anamwali asanu opusaja, koma tikhale ngati anamwali asanu ochenjeraja, amene andawesesa anaonesesa kuti mafuta akhale nawo okwanira kufikira mmene mkwati afikire. Inu ndine tiwena tikhale naye ndithu mzimu woyerayo. Tiziyenda mchifuniro cha Yehova mpaka na Yesuyo abwere. Pali zambiri zopinga koma inu ndine tiyenera ndithu tiyesese kunena kuti ubale wathu ukhale wabwino ndi Mulungu. Ndiyamikirazi nzanga nonse amene munapanga magulu omvesera program imeneyi. Kumbukirani kunena kuti mwawi ulipo kuti mukhoza kuchita mafunso kapena kuchita ndemanga pa zimene mwamva mu program imeneyi pochaya lamya kapena kutumiza text message kapena pa WhatsApp pa 0925614147 0925614147 kapena 0821769323
0821769323 mukatero muyankhula ndi Evangelist Yankho Malizani mufunse mafunso anu kapena muchitende manga. Ndiyamikire mzanga pamakinapo Limidon Limala katswiri waku Els Studio. Ine dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera kuma studio azinayi. Mwakoma nonse titizani kumvera programu otsatirawa ndapita.